I pozdrav ljudi, dobrodošli s vama je Propali Balkanac. Kao što vidite, igramo sam na Balkan School serveru i možda je ovo posljednji put da se vidimo na Balkan Schoolu. Kao što znate, odlazim sa servera i odlučio sam da poklonim jedan account. Kao što vidite, sa strane imam 700.000, 600k moram da dam jednome, ne znam kako se zove, imamo ga na Instagramu, 600k da mu dam, pošto sam uzeo njega GT za nekoliko miliona, nije bitno. Toliko sam ostao dužan pa moram da mu vratim. A mi, ajmo da uplatimo jedan broj loto i da vam objasnim pravila. Ne. Escape. Kao što znate, stanete ovdje ljudi i kucate Renet. Možda ste znali za foru, a možda i niste. Ovo je Prevision, Rent. I ne kucate ovdje ništa. Znači ništa ne dirate. Stisnete Rent, imate besplatan Rent. To ne znam da li ste znali, ali sad znate. To samo može na telefonu. To je kao neki, da kažem, bug, ali vjerovatno nije, ali moguće. Idemo da uplatimo loto. Možda i dobijemo loto. Ovdje izlazimo. Pozdrav za sve ove ljude. Samo da naviknem ko crta. Poz za YouTube. Poz za YouTube. Propali Balkanac. Pozdrav za Petar Kostić, pozdrav za Savo Milenković, pozdrav za Savo Daniels. Marihon, dobro ti je, nek te koristi. Svi dajte pare, ali nije ništa. Ne rent, loto 34, ajmo. Ajmo 34, što bude, bude. Inače, moj broj je 39. Uvijek tako igram. Da, ljudi, kao što znate, bit će giveaway u kome ću izvlačiti pobjednika. Sve što treba jeste da uradite, ljudi, da se subujete na moj kanal, da napišete u komentaru broj od 1 do 30. Znači, izvlačit ćemo na tajmeru onome. Mislim, ne znam kako se zove, ali brojaču kao broj i bit će broj. I koji bude prvi broj, šta je ovo, gdje žurite? I koji bude prvi broj, taj će osvojiti. Lako su koraci. Šta je ovo? Laki su koraci, nisu teški. I pozdrav za sve ljude koji sam igrao ovdje s njima. Pozdrav za Sanju, admina, najboljeg prijatelja i rudara. 50.000, hajmo o tome, ko je dao? Petar Kostića. To je ovo izvlačenje, mislim, neka igra, vesti. Nije bitno koji kviz u pitanju. Da, ljudi, kao što znate, prestajem s sampom. Eto, dosadio je malo. Nije mi baš bilo do ničega. Možda se vratim. I eto, ljudi. Ovaj giveaway će trajati 3 dana. Znači, koji danas datum? 17. do 20. Znači, u 20. izvlačim uveće pobjednika. Naravno, bit će video o tome ko je pobjedio, ko nije. A mi se vidimo za 4 minuta. Da vidim da smo nešto dobili. Evo, ljudi, stigla je plata.
Flori meni nije stigla, što nisam igrao dovoljno. Izašao je broj 42, tu za malo da dobijem, ali dobro. Ovi su dobili na lotu kao što vidite, od 32.000, što i nije nešto, ali dobro. Još je sreća drugi put. Samo da znate, propao, morao svako da čekam zato što pala mi iz skripta. Sad samo mogu da se vozam. I da vozim novinarska kola. To bi bilo zanimljivo. Ček. A, nisu tu. Tu je. Ček. Kao što vidite, motor se pokvario. Samo da stane na s kolima. Ajde, stani. Stani, bre. Jebote, ja stani. Ne znam ni gdje je otišao. Eno ga. Dobar dan. Izlazi napolje. Ovako se to radi. Uiii. Odum auto. Ajde sad stigni me. A ne može mi da vrlo, ja mislim. I ništa ljudi, to je to. Učestvujte u giveawayu i srećno svima, a mi se vidimo u sljedećem videu. Dotle, pozdrav.